Lucha fuying nei kanam sui charwa rakwa vatvatak. Maniring si Yesu do machinanaw jam, amian so asaka lamlam sui no katen nga na tao. Amian so tawa umraragat siya. Maniring do katen nga na tawam, natupivwa kao wara-wara mo no lamlam sui mo. Mamiring no law pandam, tawagan na amay. Maniring jam, yam so kunyimamiring nga vari mo. Ituro mo na diyakan wo, vat-vatak no, pay masodan ko. Tadi ko napagad nga na imwa, tumalamorong niya. Mamiring no, lamlam soynam, mannakanakam do ununod na. Si pagsinanayakan no laupanam, ikungo pa vari ko. Si amwa kakukwam, jabu uyuyat kwa. Si matsakakan kwam, jikwasnak. No si abu vari kwam, apya-pyara nao, katukun na machivagayan do manchinya kena kagagan ko. Mira tatangam, mangina kakadain sira, ipanchiwo, ni mamaudo laupan so nyerpi. Maniring do asam, ia piraw mo nivud do laupan ko. Maniringam, ia sapu kavak-vaklit no aneng. Maniringo lamlam suinam, univud mura no ram, paupupanta. Kalimanara ng ngarna. Maniring do asam, ia piraji mo. Maniringam, ia sapu ka lava-lavat no mujis. Maniringo lamlam suinam, univud mo ram, paupupanta, kawaunara ng ngarna. Mamiring na no laupanam, isari na o lamlam suyuri. Do, kati mapatak na mga maugso varia, ipi papya na so kataw-taon. Maniring pa si Yeswam, kupachiring dinyom, uji manaralaya tao si Chay kwayam, akman sangu agagapan da so varida. So, ikateneteneng da kano manaralaya tao. Kupachiring dinyom, apya-pyaw kapanidong nyo do karawan so ipanguyong-uyod da tao. Tanumaratang wo araro nyom, pasdepen na inyo niya matado-todo vari na do tinga to. Udilik-lik so ali kaya vari atawam, ipiyan nga no akman sanga, mapayvari so rakwa vari. Udingerker sang no ali kaya vari, kapangalalas nam, dimigan nga na no akman sanga, mapakavus so rakwa vari. Numaragat wo agapan nyo so, pay may masodan nyo do karawanam. Jabo kapagangan na dinyo niya matadutwa, tumalamurong no, pay may masodan na do tingatwa. No si dinyo apatakan wo, aprapratan no, karuan no tawam. Jabo katurudan niya dinyo so, mingang yuda, pay may masodan nyo. Abu lamlam suya may varido rarwa kalaupan. No ikanyig na asam, ikauya na asa. No ikauya na asam, ikaglo na asa. Maragot wo, kapasak lang nyo diya matadutuan. Tong dengdo pinyerpian yon. Mamiring dano tawa matsyagumdo varisaywo chiring na ni Yeswam, ipay kay kaming da, ta ikakradaw nyerpi. Maniring dira si Yeswam, kanyo mapakapya-pyaso nakemdo tangayin no tao. Siya mataduturanam, yamanitaso ununid no tawan. Ta uipan sinutawa ni makdenga variam, ipan niya matadutwa, jakdeng.
Uyuyat no nitayid ni Moise akano panuyunuyuan na so chiring ni Yamatadutuam. Uni manaktak asiyoan iwu pamindan na kapilimuang ranano mapasaraya chirichiring. Duna katalamurong ninyo ni Yamataduto. Tabutawa jakrano katalamurong nanyira. Makikikaipawo anyit akano karawana mabwa kano asaka chiring na niya Yamataduto. Umapakaruso karangrangan na mavakasa kapapapen na paso karuan no tawam raraten na ori. Mapapapenso ni pakaroda mavakasam raraten na ori. Maniring pa si Yeswam no kakwapam amienso asaka katen nga na tao. Mangdido araraw kapiyayub naso pipiya ayub. Kakan naso ni apipiyana kanakanan. Amienso asaka ipanguyong-uyod da tawa may ngarenso lasalo. May kano-kano kaso kataw-taw. Mirido, pangang nebanano mabsuya tao. Ako makrebso, mitya kakasdo kanen na. Nukano kanam, mangida lapusan no ino-ino. Mawakwak ko ipanguyong-uyod da tawuram, yangay dano tinsido tangayin ni apulahan. Mawakwak ko katen nga natawuram, ibubuno tao. Amiyando kararatana makaliloso kataw-taw nam, tuna citado tinga to si apulahan akani lasalo. Miratatengam tawagan na. Maniringam mo apulahan, kasyasi mo payakenan. Tuvuin mo pa si lasalo mapaiteng so liktarano ma itneb ko so tetenan ko. Takotay ragat so kataw-taw do apuiya. Maniring si apulahanam mga nako. Mupamanakam no kapiyigagan mo do karawan nasyon. Tumipan do kanakanen mon. Sila saluam abo ipangakaday na do araro. Si chay kwayam yamiyan ranado dya yamachikasari jaman. Imuam ka amlaviso ununod. Jingwan susangam mitakong unwo yamapitawad yata na rakwa alalasyas. Tanay ka sinaman ranay muam. Jabo kapakagchin naman so yamapitawad yata na ito. Maniringu katen nga natawam. No kumuan mo akayam. Tuvuyin mo pa si lasalo. Tamang ido vari dayama. Akapamiring na paso ya lalima kakterko. Ta mararatu kaida pa machituvong dyaka na makalilyoso kataw-tawd. Maniring si apulahanam tiara. Ta yamiyan so da panguraya na chiri-chiring na ni Moise. Akano panuyunuywan na so chiring niya Yamataduto. Maniring ni katen nga natawam dikakman sang muakay. Ta jabo kajida panuyungan so ni may vango na tawa mangay dira. Amuriwo ipamlisdaran. Maniring padya si apulahanam. Tanamiyan so may vango na tawa mangay dira. Kajidanga nuyingan do chiring na ni Moise. Akano panuyunuyuan na so chiring niya Yamatadutuam. Jabo kapanganuyong da.